Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq, vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø v́m vnatshì rvtø̀ lvbán pungwà lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we dvdvm vjáng nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya mòngkà 43 tut 16 ciq kèní 21 ciq vdùng taq kàsvtuqshú Isaya ang nònggøp kèní shø̀n we taq, èyv̀ngnøng ngàí angshv́r tiqpv̀n wvng dakngòe. Vkvtni bol lúngì we namaqí mèdǿmnøng ma. Rvgaq mvgùng móng taq ngàí tvrà wv̀ngò nø rvgaq cegàng taq rvmèrì shvyǿlv́m íe. Ngàò rvcv́ngshaqrì svng shvaqlv́m dvpvt rvgaq mvgùng yv́ng ngàí tìrì shvyǿngò nø rvgaq cegàng yv́ng tìwàngrì bol dvzv́r lúngòe wae. Mòngkà vníciq Pilipi 3 tut 8 ciq kèní 14 ciq dvzv́r Poloí Pilipi shvngø̀mrérì svng shø̀n we mòngkà taq Kristu Yesu ngà vkàngpè kaq shá ngò lùng nø vpǿ vtvng we í rvtnø ngà vdáng dv́ngte pà ínìgø vjú màvl we wa dvdutnòe wae. Kristu kaq kv́m yv́ng kèní lún we nø døngman lòng mv̀ng íe. Døngman we yalòng nø kv́mnøt rvtnø Gvray kèní lún we kømzøp lùng svng ngà vtv́ngshaq shvrúnge wae. Mòngkà vshø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdùng taq vkàngpè Yesuí nø vléshì we svmaré mè mvdv̀m kàrvt we mvwàlv́m dvkv́m yà ngà dang yv́ng lúnshìe. Vléshì we svmaré mè vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Yuda dvcìrìò vtúng dvrá taq akvt dø vléshì gǿ svng lóngí wvp nø shvt ràe wa nø vrūshaq íe. Yuda dugv̀mzø̀ shaqrérìí nø akvt dø vléshì we svmaré tiq gǿ svng vkàngpè Yesu kaq shvlat nà. Vkàngpè Yesuí nø akvt dø vléshì we svmaré mè svng kadø wa kàrvt lú ngò ma wa shá mvyǿe, yv́ng mvyǿe. Mvdø̀ng nø svmaré mè svng kàrvtlv́m nøt lúm we mø̀í, Yesuí kadø wa kàrvt lú ngò lùng svng gùn dvtøp nø mvrà cip lá lúnlv́m rvt mvtú láò dang íe. Vkàngpè Yesuí nø angmaq nøt vjàng laqyà mvshø̀r nøt dvgoq lùng svng sháò rvt kà vwawa dø mvshø̀n. Namaq vdùng taq mvrà vl gǿí vzv̀ng ang svng lúngí laq wapmò a lòe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 7 ciq taq nà svng kagǿí gø kà mèrvt má wa svmaré mè svng rø tnòe. Yesu shø̀n we kà namaq vdùng taq mvrà màvl gǿí vzv̀ng ang svng lóngí laq wapmò a lò kà rvt shaqrérì kèní pv́ngshì nø tiq gǿ mèpvng tiq gǿ loá mì wae. Lv̀ngdø̀m nø Yesu wa lv̀ng ráà nø svmaré mè gø toyv́ngø rip dv̀ng wae. Yesu nø vrá ngángshì lúngì nø ang svng svmaré mèá angmaq kayv́ng íá mì nà svng kagǿí gø kà mèrvt má a lòe. Angí vkàngpèá kagǿí gø kà mèrvt rang a lòe. Wervt Yesuí ngàí gø nà svng kà mvrvt èlòvm vkvt kèní kukaq mv́ng mvrà mèwani a lòe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 11 ciq taq Yesuí nø mvrà wàò gǿ svng yòyòrcè chutna we mø̀í nøt mvcø̀n vjàng laqyà vwv́ngshì nø tv́n tiqkvt mvrà mvwàlv́m màléshìlv́m wa lùng svng shvrúnge. Dvkv́me wa lùng svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m lvpat taq gø Gvray Gvsvng mvshóngshì we mvràrì svng nøt mvcø̀n vdùng kèní dvshø̀l nø mvzøngshì weí zúnshì nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Shvngbeí pvlàcè ìshøt Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.